Diwrnod o Foronau ni wi heddi te. Ac wyt ti wedi bod yn gwneud tisian foron i ni? Tisian foron. Ie, mae bach o pin afal yn hwn hefyd. Bach o twist yn ni fan hyn nawr. Ond ie, beth sy'n neis amdano'r tisian moron, mae fe'n cadw mor dda, achos mae fe mor llaeth, gyda'r moron ynddo fe, ynddo fe. Felly, ni'n mynd i ddechrau fan hyn nawr, dy'r siwgr brown. Nawr, cynta gyd, fi yn defnyddio'r cwpanau heddi ar gyfer pwyso. Os nag oes clorian da chi'n tŷ, mae hwn yn ffordd gret gallwch chi i bwyso. Falle bod pawb gyda rhywbeth o'r ddyn yn tŷ, neu os na myg rhywbeth o'r ddyn yn iawn, jyst bod chi'n defnyddio'r un cwpan trwy'r gydol yr ysait. Reit. Ond na i weid hefyd faint o grams yw e hefyd. So felly mae 2 cwpan a hanner wedi mynd mewn fan hyn nawr o siwgr brown meddal, sy'n rhyw fath o 275 gram, ti'n gwybod? A wedyn, ni'n mynd i ddefnyddio yr olew. Nawr, mae 2 cwpan o olew blodyn yr haul dyn ni fan hyn. Nawr, hwnna ni'n defnyddio'n hytrach na menyn fan hyn. Right. A eto, hwnna sy'n neud y disian yn mor llaeth neis, ynddo fe? Felly, ni'n mynd i fod yn fyny hwn nawr, gwmwys fel bydden ni'n neud y menyn a siwgr ar gyfer sponge. Tan bod y cyfan yn dechrau dod ei gilydd. Y peth yw, achos ni ddim yn gallu rili ychwanegu air i hwn nawr fel menyn, ond na beth sy'n gret yw, ni'n ychwanegu'r powdr codi wedyn, i wneud siŵr bod e'n disian ysgafn. Felly at hwnna wedyn, na i jyst chwisgo'r wien gyflym, mae 3 oed yn ni fan hyn nawr, a ni'n mynd i fod yn ychwanegu hwnna yn raddol fach fan hyn. Nawr, mae'r ffwrn eto'n cynnesu ar 160 tymerau Celsius nwy 3. Mae tin da fi di leino fan hyn nawr. Ond, chymod, eto, lan i chi pa tin i chi'n defnyddio. Fi'n eitha lico defnyddio fel rhyw tray bake fan'na. Mae fe'n torri'n gret, chi'n gwybod. Ond, chymod, gallwch chi wneud torth o disian. Neu fel y tin as Victoria sponge, jyst bod chi'n haneru'r sait rhwng y 2 tin wedyn, dyda fe, chymod? Mae'n gymysgedd lib iawn. Ydy, mae'n gymysgedd lib iawn. A na pam mae eisiau'r powdr codi ychwanegol neu hefyd, achos i ti'n ychwanegu cynhwysion trwm fel y moron a'r cnau, efe. Reit. Nawr, chi weld nawr, mae hwn wedi newid lliw yn hyfryd, na i ddangos i chi mewn eiliad, a mae fe wedi tewhau rhyw ffordd, mae'r wy a'r olew wedi ymylsifio, maen nhw'n galw e, mae wedi tewhau, ti'n modd? Felly... Mae rhywbeth mor wyddonol am wneud tisian, os e? Os. Na pam sy'n dda neu nhw. Os. A triwch ddim roi e gyd mewn un, mae fe'n bwysig wneud y camau hyn. So, allwch chi weld bod e'n lot fwy ysgafn fan hyn nawr, mewn lliw. Nawr te, mae 2 cwpan o flawd y fi fan hyn, sydd eto rhyw fath o 300 gram o flawd codi yn mynd mewn fanna nawr. Y llwyd de o'r powdr codi, a wedyn cinnamon. Wrth gwrs, mae rhaid ni gael y cinnamon yn y disian, achos hwnna yw'r blas traddodiadol tisian moron, ond eto gallwch chi roi sinsir neu chymod rhywbeth gwahanol fel y mixed spice os i chi am, chi'n gwybod, does dim problem. So, jyst cymysgu hwn eto nawr, a dod â'r cyfan dau gilydd. A fel o'n i'n sôn nawr, fi'n mynd i fod yn ychwanegu'r pin afal i hwn hefyd. So, jyst rhywbeth bach fwy gwahanol sy'n gweddi'n dda dy'r cynhwysion, Felly, na ni, digon o gymysgu fyna am funed nawr. So, dynwn ni hwnna mas. Fi'n credu bod eisiau llwy bren yno fi fan hyn nawr. So, jyst i gymysgu bach o hwnna. So, fel pin afal sydd y fi fan hyn, gallwch chi brynu hwn mewn tin, ond mae wedi malu dy fi fan hyn nawr. Nawr, chi'n gallu prynu hwn yn barod wedi wneud. Nogon ni'n gallu ffindo fe yn yr archfarchnad. So, na gyd wedi wneud yw roi yn y prosesydd bwyd, a mae wedi malu e. So, mae'r hylif i gyd mewn fanna hefyd yn ni. So, jyst i roi y lleithder na mewn i'r disian. So, ti eisiau jyst malu'r pin afal te? Malu. Torri fe'n fan, Ie, tin yn hytrach na'r un ffresh, ti'n gwybod? Ie. Lib yn dywe. Ydy, so mae hwnna'n mynd mewn fanna nawr. A fi'n siŵr bod chi'n gallu blasu hwnna'n dawel fach yn y cefnder yn y disian. A wedyn, y moron dyn ni fan hyn nawr yn mynd mewn. So, jyst wedi gratio'r rhai nawr. Yn iawn fanna, a wedyn y cnau pecans i fi'n defnyddio, ond eto gallwch chi amrywio hwnna, dim problem o gwbl. A wedyn, ie, mae fe fel cytew ydw e, rili. Mae e'n glib iawn, ond eto, na beth sy'n neud y disian mor neis a llaeth. Felly, yn y tin, fel fi'n gweud, a mae hwn nawr yn mynd i goginio am ryw 45 munud,
yn y ffwrn, a fel o'n i'n gweud, wastad pryd mae'r t-shirt yn ni, jyst bod y sgiwer yn dod mas yn lan, mae fe wedi goginio yn iawn, ynddo fe, t'mod? Felly, eith hwnna mewn fanna nawr. A wrth gwrs, 45 munud wedyn, mae dynnu'r t-shirt wedi goginio fan hyn nawr, a fi wedi haneri hwn nawr mwyn rhoi bach o'r hifen tu fewn y t-shirt. Felly, yn syml iawn, y gyd fi wedi wneud yw hifen gaws fan hyn, bach o hifen gaws, yr sugar icing a menyn. Newch siŵr bod e gyd ar tymerydd ystafell mwyn i fe chwipio yn rhwyddach. A wedyn, y gyd sy'n eisiau gwneud wedyn yw llenwi hwn nawr. So, hanner y cymysgedd yn mynd mewn i ganol y dishen. Falle bach o vanilla neu hyd yn oed, falle bach o blas o oren yn eitha neis, falle i ychwanegu i'r hifen yn hefyd. Ond eto, mae hwn yr hifen clasurol sy'n fynd gyda'r dishen yw hwn, ydy fe? O'n i jyst mynd i weid, fi'n credu sy'n bechod, sy'n ni ddim yn trio hwn nawr, Dafydd, fysa? Ie, mae rhyw hanner munud yn ei ar ôl. Blaswch chi nawr i weld beth chi'n meddwl. O, waw, mae hwnna'n lyflu. Cael y cinnamon yn syth ben. A beth sy'n neis am yr hifen hyn yw, dyw e ddim rhy felys, a mae fe'n gweithio'n dda gyda'r blased, dyw e, t'mo? Sut ti'n cadw hwnna mewn tin wedyn? Mewn tin, a bydd hwn yn cadw am ryw 5 diwrnod sian, t'mod, achos fel fi'n gweud, mae fe mor llaeth. Gadw e fe ddim am 5 diwrnod. Wedi mynd mewn diwrnod. Catrin, diolch yn fawr i ti. Diolch yn fawr. Diolch, Catrin.